Kanti abantu bavakalise izimvo zabo ngezinyoka ziphazamisa inkonzo kwezi ofisi zesebe lezophuhliso lwentlalo. Yemsasazi ndiyivile lento izolo enjamje ndothuka ndakhwanqiseka noko ngumhlola zange ivakale lento noko ifuna imithandazo kokuyojonga uba yintoni ebangela uba inyoka masiphume ehlathini siyongena ezindlini kwaye ke nela hlathi lisecaleni kwale ofisi ndiyalukrokrela mhlawumbi ezenyoka ziphuma kulaa paki sibaleke zijonge kodwa ngamakhawulezo umasipala azama ukwenza indlela yokuncedisa abantu bangadi inkonzo ngoku bazifumana ngapha exhorhe ngenxa yenyoka zinyoka ezivela phi na asinabo khona ubuhlungu. Iyangimangaza ke le uthaneni esikhungweni kutholakala izinyoka emagetheni zehla zenyuka ibishiye imibuzo ukuthi ngabe kunesimo sobuthakathi nakuba abantu abaningi bangakholela kuyena kodwa kuyizinto ezenzakalayo isazi ukuthi zenzakala ngakho ukuthi ayika recognize ukuthi mhlawumbe ungazi into esingema ngayo kodwa yona into ekhona ngiyasibheka ukuthi inyoka yebo uma abantu bekhona kulelo zeziphunga labantu azihlalelani nabantu kakubi. Ngiyabonga msakazi. Mna msasazi ngokubona kwami ezinyoka ngoba inoba ziphuma kwelihlathi msasazi bekumele ba aba bantu bezendalo kaloku msasazi bazijonge kuba zingakanani ubuninzi bazo ngoba abantu ngoku bazawusokola ufumana inkonzo ngoba kaloku zikude ezinye indawo ngoba abantu bayasokola kuba kufutshane ke njengoba zisondelela. Makubizwa abantu abazingcali kwicala lenyoka. Hey, inoba kutheni nje inyoka zajikeleza kumasango abo. Nibikhona kaloku lento ezivayo okanye abanempuku pha le ndawo yabo.